Beidh mé ag caint ar ball beag ar an líne le fisiteiripeoir, más é sin an focal ceart, Odhrán Ó hUallacháin agus tá sé ag obair mar fisiteiripeoir i Cabrach le tamall anois. Anois ar bun an líne liom, tá súil agam, tá Odhrán, conas atá tú? Hi Anthony, conas atá tú? Bhfuil tú go maith? Tá mé iontach maith, go raibh maith agat, go raibh maith agat. Conas atá cúrsaí leat féin? Bhfuil tú ag obair go dian i gcónaí? Táimid, táimid ag déanamh ár ndícheall faoi láthair leis an, leis an, an dianghlasáil, táimid fós, fós i mbun ár gcuid oibre mar gur. Yeah, sin an rud a chuir ionadh orm, go bhfuil sibh fós ar oscailt mar, bhfuil fhios a't, caithfidh tú, ní féidir, is rud nach féidir leat déanamh ar, ar líne i ndáiríre, caithfidh tú bheith i láthair, nach ea? Bhuel, is, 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 is rud suimiúil go ndeireann tú é sin. mar gur féidir linn é a dhéanamh ar líne agus an chuid is mó den lá a bhí agam inniu, mar shampla, ná bhí sé ag oibriú le dhaoine ar líne mar mar tá a fhios agat féin, déanaim an-chuid cainte le linn mo chuid mo chuid rudaí physio agus ansan le saghas cleachtaí éagsúla agus bogadh agus saghas Caint le dhaoine is féidir leat an maitheas a fháilt as an physio. So is féidir linn an dhá rud a dhéanamh ach mar go bhfuilimid mar saghas seirbhís riachtanach. Yeah, riachtanach, díreach. Yeah, agus saghas táimid fós ann i like gcásanna éigeandála nó roinnt cásanna go gcaithfimid daoine a thabhairt isteach. Sea, sea, sin a cheap mé, yeah. Agus an mbíonn cásanna éigeandála minic go leor, an dtarlaíonn like timpist nó gortú nó rud mar sin? Yeah, so like má tá daoine like riosca nó muna bhfuil siad in ann siúl i gceart nó má tá siad buartha faoi rud éigin is féidir linn nó má tá siad díreach mar a dúirt ansan tá bhí timpiste like timpiste ar an bóthar acu nó rud éigin is saghas na cásanna éigeandála iad san. Sea, tuigim, yeah. Now, mura bhfuil gach rud ceart go leor ó thaobh leighis de agus is díreach physio nó rud saghas fisiciúil atá ag cur isteach air, then is rud cás éigeandála agus is féidir linn, mar go bhfuil an an trealamh cosanta pearsanta agus gach rud agus tá glanadh air go léir agus saghas am againn idir na yeah. na na daoine ag teacht isteach, táimid saghas slán agus um, ní raibh aon chás againn um, nó aon fadhbanna againn go dtí seo, so tá sé Go breá, go breá. Agus cá bhfuil sibh lonnaithe, uh, Odhrán? So so tá muidne lonnaithe i gcroílár Gabrach, so ar Bhóthar Gabrach um, tháimid agus tá sé an-áisiúil um, do éinne i ndáiríre ar an dtaobh ó thuaidh um, tá go leor páirceála agus tá beirt againn ann, uh, mé féin um, mar an saghas bun-physio agus um, Helena atá mar an príomh-physio um, yeah. agus gur léi an comhlacht um, san áit san. Agus an bhfaigheann tú mórán, I mean, like, daoine ón domhan an spóirt, an peileadóirí nó imreoirí sacair nó? So, yeah, is, is an meascán i ndáiríre um, a chímid istigh so, yeah. istigh um, ag obair. Um, meascán idir daoine a bhfuil ag déanamh spóirt nó gnáthdhaoine díreach má bhíonn amuigh ag déanamh píosa roth nó píosa siúil agus faoi láthair actually tá mé ag déileáil le an-chuid daoine atá ag obair sa mbaile. Ó, sea. Tá siad greamaithe sa mbaile agus cruthaíonn sé sin saghas fadhbanna difriúla. Yeah, caithfidh. Mar go bhfuil, níl siad ag fáilt an saghas bogadh céanna is a gheobhadh siad den de ghnáth ag dul isteach ag obair ag bogadh thimpeall an oifig, tá siad díreach greamaithe ag an bord. Sea, just in aice scáileáin, yeah, an lá go léir, yeah, ní déanann sin an, yeah, all right. Yeah, so a lán daoine le saghas fadhbanna lena lena mhuinéal, lena ghualainn, lena dhroim, so oh. ach fós ansan mar go bhfuil sé mí Eanáir, tá daoine ag iarraidh, you know, tús maith a chur leis an bhliain, táimid ag fáil a lán daoine le fadhbanna coise, leis an ghlúin, leis an cromán, so, yeah, so ar bhealach um, is, yeah. is olc an ghaoth mar a déarfá you know. Yeah. Na droch yeah, yeah, yeah. yeah. So, lár mí Eanáir agus mí Feabhra toisíonn rudaí ag fáil uh, yeah. gnóthach arís. Oh, go breá, go breá. Agus bhfuil fhios a't an mbíonn mórán an mbíonn éileamh ar uh, os rud é gur féidir uh, an Ghaeilge a úsáid san áit, an mbíonn mórán éileamh air? Um, Chun an fhírinne a rá, ní bhíonn. B'fhéidir beirt nó triúr in aghaidh na míosa b'fhéidir. Oh well, yeah. Mar go gcíonn siad an, like, tá sé thuas ar an, ar an. Well, sin an rud, sin an rud, nuair a chonaic mise é, yeah, sin an rud a tharraing m'aird nuair a chonaic mé é, yeah. Iontach. Yeah, so is as an Ghaeltacht domsa, dar ndóigh, agus úsáidim é an méid is mó agus féidir liom agus. Uaireanta, you know, cíonn daoine m'ainm, mórán, ní, ní ainm a bhíonn mórán daoine nach bhfuil Gaeilge acu, agus déanaim san, déanaim iarracht saghas píosa Gaeilge a chur isteach nuair a thagann siad isteach, nuair atá mé ag rá, just ag caint leo agus uaireanta ní bhíonn fhios agat go bhfuil, go bhfuil Gaeilge ag daoine. No, ní bhíodh, ní bhíodh, no. So, actually, tar éis caint leat, tá mé ag smaoineamh ar caithfidh mé like póstaer éigin a chur suas go bhfuil like tá Gaeilge agam agus is féidir a dhéanamh as Yeah, go bhfuil sé ar fáil, yeah. B'fhéidir uaireanta ní bhíonn like saghas na téarmaí ar feadh gortaithe ag daoine so ní bheadh siad ag iarraidh Gaeilge a úsáid ach Tuigim. is is saghas Yeah. rud é thimpeall Bhaile Átha Cliath faoi láthair ar aon nós nach bhfuil saghas deiseanna Gaeilge a úsáid in in go leor áiteanna bhí mé féin sa féin ar Yeah. seo cheana féin. Well, yeah. Is, is suimiúil a deireann tú é sin mar cloiseann tú go minic ó na Gaeltachtaí nach féidir le muintir na Gaeltachta you know, seirbhísí mar sin a fháil as Gaeilge. Nuair a théann siad go dtí an ospidéal is as Béarla a bíonn an dochtúir, na dochtúirí agus na, na altraí. Yeah. Rud nach bhfuil ceart nó cóir, ba chóir Yeah. ach go háirithe. But tá sé iontach go bhfuil sé ar fáil dom, uh, as Gaeilge, yes, is maith an rud, just gnáthrudaí an tsaoil seachas, Agus is- yeah. Agus is breá liomsa é agus ní ní mar go bhfuil mé anseo thuas i mBleá Cliath. Yeah, úsáidim é san árasán le mo charr mar tháinig go léir as an as as an Rinn ach Sea. ní bhíonn mórán seatanna eile againn é a úsáid Yeah. agus muid ag kind of ag cónaí as baile um, ach déanaimid iarracht é a úsáid sa bhaile Iontach. an méid nó gur féidir linn. Well listen, cuirfidh mé an an uimhir amach ag deireadh an chláir agus má tá éinne ár lucht éisteoirí beidh atá fadhb leis an dúirt mé leis an an corp nó an intinn mar uaireanta bíonn fadhbanna yeah Yeah, freisin. agus tá sé agus tá an dhá rud. Yeah. Ok Odhrán, go raibh míle maith agat as sin Go raibh míle maith agus agat. agus go n-éirí leat. Beidh mé beidh mé ag caint leat ar ball. Slán anois. Slán. Sin é anois, sin Odhrán Ó hUallacháin agus mar a dúirt sé, tá physiotherapy ar fáil ní saor in aisce, ní dúirt mé é sin, cé dúirt é sin? Ach tá siad lonnaithe i Cabrach agus éinne ó tuaisceart na cathrach, aon fhadhb, agus bhí sin suimiúil a dúirt sé, daoine atá sa bhaile, ag obair ón bhaile agus iad, níor smaoinigh mé sin, tá siad greamaithe sa chathaoir os comhair scáileáin an lá go léir. Yeah, caithfidh go bhfuil fadhbanna lena muinéal agus an droim agus gach rud.